Mereka sangat menyukai interaksi dengan manusia dan sangat baik untuk keluarga. Jika Anda memiliki kucing Sphinx, penting untuk memberikan mereka perawatan yang baik dan memastikan mereka merasa nyaman dan bahagia. Untuk memastikan kesehatan dan kebahagiaan kucing Sphinx, penting untuk memberikan mereka akses ke perawatan kesehatan yang baik dan nutrisi yang seimbang. Mereka juga perlu dilatih dan diajak bermain secara teratur untuk mempertahankan kebugaran fisik dan mental mereka.